Hello, babe! Congratulations! Oh my God! Finally, the search is over. Then, soon, you will be walking in the aisle, wearing your lovely wedding dress. Then, excited ko sa imo ha, babe. Ug happy pud ko. Kaayo nga, finally, na-meet na gud mo si Mr. Right. Then, I know nga, kang Jasper, he will make you happy good. Oh, and of course, pod ilab pod gid kaniya. I know nga saksi gid kay ko ana gyapon nga tungod bago sa ECG goodbye. Testimony. Nasaksi ba gito na ako ha ay yung pag-meet then wala ko expect na moabot na gyud ani this ingani ka ani nga stage na gyud na pang wedding bells na gyud, di ba? Happy ko para sa imo, babe, gyud. Promise. Dayon, ang ako lang yung maingon is, I wish you all the best. Then, I hope nga you have an even better, long and happy life together. Then, always remember nga ibutang gid si God first sa inyong relationship. Is center sa inyong life gyud together, ha. Dayon, then babe, dapat kuan ko sa imong wedding ha. Buwan ha. Kaya murampa pa po. Bitaw joke lang. Bitaw babe, best wishes. See you. See you. See you be. Puhon. Bye-bye. Best wishes.